Мен кездесіп отырмын ғой, боксмен. Сөйлесіп отырмын ғой. Серахан үйіне бардым. Тойға ақылдасайық деп. Аманқос айтқан, бар деп. Сон ақылдасып отырмын. Сон Сәкен сұрақ қойып отыр. Мамасы сұрақ қойып отыр. Биткенде қалай болады? Сүйткенде қалай болады? Сосын битті ма? Сосын сүйтті ма? Ана қуаныш көкелерді бірінші тосқа жіберу керек. Анау мынау деп. Сұрақ қойып отқан бір уақытта мамасы сұрақ қояды. Тамада дейді. Тойдың темасы болар деп. Ау деп едім. Тісің өзіңдікі ма дейді маған. Базар жоқ дедім. Жоқ, көршінікі. Серіктің үйіне барып келейін деп сұрап алдым. Қайтып апарып тастаймын қазір. Со көршім садақадан келген жа, кешік беріп жатқам сол. Со тісімді алып келіп жатқам ғой. Со мына апай сондай бір необычный сұрақтар қояды мына апа бар ғой. Сіз Самал ханым, сіз былай қатыршы. Самал ханым көз дөңгеленіп бір күлмейді екенсің бір.